tanawa ang bird ni Saka lang. Tanawa lang, gidool ka nila. Hala, katalawan. I help you, be. Kaya ko si mama, be. Butang idaghan kamot ni mama. Butang idaghan kaya akong pagkatkato ng bird. Hala, birdie. Dole siya, be. Birdie. Dali. Dali. Dugang yung kamot, be. Dis lang mukaon basta gamay ra. Daghan na daw. Birdie. Kaya tagtingog lang. Kaya tagtingog.